Ge ani previous video koroksa bakchut burano ang roast khaimani a burani mungun ge mohes phu piaba bini to mungrok le mohe sasur rok ni slepan se hamia bo wansugo buino thokai rangsawi lak poti ngnai hinai piaba acting onek ringa nanguni na amai khainangge piaba bini acting le Iko asli sikpan sengya Oke, henke bahai tong bahai. Tini sing salanyai, engka salia. Tamano tei ang salalai tong. Norok sawi nyoman thangmai kena. Kok no kaham ke cari wis haimania. Botrista bua keka kroksa bura sano to. Norok joto nugui aku wis ni bai kena blehe. Norok bono kaham ke sinimani bagi no to. A bura sani dap market to. Nari kira dap ni slepano dam komungjak. Oino bura rok henke. Jesek bura anggo asik no bui bai ijat rijago. Fiaba o bura henke bui bai tabuk. Be ijat mangsa khaijagai tongo. Ako bini kokrok se ganja nangi pekjak haimang henke ba. Ako henke faidi o kokrok no left side to ni oi right side thangai. Tini ni din hajira shiru khailaisinai. Yakung ro kasangmani yakung sohoi changa hamya aptiro hamta. Amni kai churu bitinang. Amni biti iko khorchobon 10-15 haitangta. 10-15,000 Oi bura, borak munus rok ni yakung, tamne bagi sok ning sai de mana bo? Bakpari kok sai tongoro. Yakung sogui hamyana hamya henke. Yakung setan chui masio jahate bo infection area ni bagai. Fia ba boke, doktor rok hamdi me eno se 10-15,000 rang bai no hamri wiri nafu. Bunti jat biti bung kasido bini abo. Nang nungya jekunu bufang blai rok khulei akoi. Hulei akoi omono sildi hini sana pelentana. Mantrane ni yakung sogui yang gele klai tong yaba. Sok masing sogui buti peno chop klai tong thong ang rang manma busi ungo iko amte ini plan khajakta bo ihe asik bura kalo ning rang nota mas kam nang jagai buino scam khaina trai khai tong hinu theimani ulo nijini sima lengno sasta taj mahal slam dihini sawi klangna bagai de na sugar dating na bagai do sagade kicha Bwsa maya no Manri rimana ni abrok busur 900, 1800, kalaisina kalaisapro. Oi ayang biang nasi kino tamo masasak de kana fry sake fai sapai ano Bwsa Manri wiri gari pura hinai akon do kisa sawi kana rigade bahai ke ning Bwsa maya rokno Bwsa Manri Rinai nini engine oil kacham bai de na nini bakchu tabis bai to kundino ke bono Bwsa Manri Manya amti hini to dunia ni poso hindi brok munushu hindi jotono saimano bak bar bura nina tabis no nini kikroko dawai nono sakang pregnant khayai nini eltei delivery khrewa nang buji khada bisi kobor kok sawi ta tongde Nini selepan uja kotorang buji kada. Acha. Engke bobai hamna engke direct or sitongo. Aw damodo ningbo ang borte public rokbo agini simno nugui phayo. Jefrepono je sak no mohaguru ini snai rok. Sasta proof ni bagai sisyo ni mungai. Kroksa actor eba actress na haitoni wohinai. Engka asang no sasinai. Nung om motai man mane bahai ki man ke sai khnala. Puilan theke do. Puilang ka imang mano. Imang nuguta. Imang go batta monnu ge tong hino. Hanke bang busaiman blasa. Ang barbar no imang go ma biro. Apno tui ang busak no super hero hinai. Media no hunai. Prochar khaiman blasa. Main kok hinke haisi. Imang ni kok rok no serious na hawai. Hai ke bak chutta khaipede. Hindu gods ni mungai. Buino buni thokayai. Chana tana di buji khada. Tatare khaino sil mo saminai. Mano puja khaji. Nani haimang nen chapai. Hai, tamu Mahadev no ba, mafia gangster rong to mung ke slami sai tong bekasa. Mutai rok kundino ke bono hai ke, jabarjasti sikri wi sawtana, nung omti mutai no puji de hai ya ke, nung tiranai nei. Nini abo tamu kok hino, mutai titile bono no tamu ni dom kiri wi tong nai ba. Nini ok kok jodi kubu yingi tong ke, nung kunu mungsasek pap klaimer tong nai ta. Abo ni bagi no mutai bi dom kiri jago. Hai pano se nung kiri yako. Adom kirijak mano se ius khayai muntani mungai teisa papi kam se khlai tong khuwa thimani ulo ningle sure hel ni jelo chobai ulta khachiwi seprak jak sungai Nung mondir bising hap jong purong ke bo phai keta. Payo. Pai sapai je eko nung tabo hayanai di ang biti kalangna je saru phon phaitun phaianga hayanai sarata. Chini CID reporter damodono se bo hai ke thokai sawi tongna kheba damodoni nasik mungno nugui nang to saiman thangka bo nini kokno thokai hini saimani thangka hinai hai fana bo nini izzatno nasigei nono kunu sali aro Mahadeva mondiro bo bemalai phai sapai te kafo je kunu rugini bithi ang nono rinai neng hayanai de hinai te kaisa rugino 1,50,000 60,000 rang na hadi hinai buda nono Mahadev sapai kaham ke sawi khna regard do
Yat kaya ma samu. Aw, pat rang nang namu sungguh henke ba, nung nujin red muslim katana. Henke je ponja sajazar rang dia me ru kirakhe, nang babai kena jang nasa. Iko mah tom ngok nang nang mutai be emang ko fai tom kri jang nata. Taksi buji manu ka hamke. hinke bo payment pore non tam khlai peke nang da thus thujak Uko sabai ja abon sabai kata. Je nung tata sibling mo. Ready khaji. in nang su thus thujak hinke nang bagi O sabai kya. bo paiken non chosa paika Sabai kya. Mahadev ba borno sosa baitika pho. Khnade, nung hai bura kohoni thokan rona bagai. Mungsa mehnat khanya nangya. Just nini kok samano simi. Pulani simi las dora. Kaham ke observe khai tongkhan ke no. Nini thokai no romoi simano buji khada. Iko nini akok samajaga wono. Nung ba pura thokai se manjaki tongkable. Sikang acting kaham ki srengare. Aboni ulo buino thokai chana wanchule buji khada. Haifano thokai borok jisik pano acting kreng thon. Amo hai skema rok no expose khaina bagai. Mutai rok jefru fano. SkyMb sung hai brok no YouTube asai riu. Haifano nono angkai sa chance rina muchungo. Yakung kainei yak kainei sogoi menam tongmai kainei. Angkai sa news nukha. Nung do sajak. Amo hai bemar rok no nung hamri mano hinei. Thanglasan ke do hamri fnuklasa. Jodi nung serai sake hamri man kainke. Nini bagai kaham sawai nono ang promote kainai. Haifano ang kaham kino saimano nung kun dino abuna hamri manya hinei. Hanke ang te kaisa news nukhwa. Borok kethang boli sano. Soyong makali enggei. Borok janai sao hinei. Iko haino hai mutanya mungai. Bakchodi khepe kwata bakchodi. बकचोदी मत करो यार बकचोदी मत करो यार समझ रहे हो Ihe tamasuk drama kaina musungzak ba hino. Bini sago ba makali hapai te kafo. Engkang ga tongba situn. Hankin rok kaisa news nukbai kenable. Chintamala bini besak ni kaisa kala. Manino surgery kai khibai. Tabuk pure beri ngai thangmano. Chintamala ang bonono agiwono sajak ble. Nung asik no beri nang muchungkan ke surgery kai na hade hinai. Haifano 3 years ni lo nung ani kokno khanawai. Action na hama bagai. Nono belai kina hambai. Hanke Chintamala beri engai paimani lo. Bini boyfriend bai do kasere usi jakafu. Bo lupsa salatani bonga sido abo asek. Norok no. Engka aseng sasinai ti sale abon ti. Haifano Chintamala nono ang kaisa advice na muchungo. Lubi chlarok bai hamza gai. Tei bekharok ta sebai side. Akon kaham ke tongde agini hai atar patar video rok slamai. My name is Papak Malade Bermarok ni sawai. Bakchu dirok ta khaisidita. sorry ang mutalo manila ha ani live ni borok ya Mendra ot chapri chiranyole. Nukino se ekdom gubor ka pekjak juta bai. Thap sari thap rina muchungi phayota. Tam nin ke waisa ke sao bri rok bini juta ni soman se nei. nung jespa bari hawe damung tongdi an juta aisi Fia ba tabu kai ko brini bagi se dukko reels lami tongjau kha. Brini bagi se kabai tongjau kha. Musangya bari lang male tut iheni ni audience okno nung tamo frunga na ino musuk ot chuti asirani mood swing masak bari rong ni phona asik inyana engkanga te bono kutuklia oloke bo kap naisi oi bura ko hoy bini bagi kaisa tabis lamla mood swing inyani tabis mood swing inyani tabis le kuroi fia el thangeni tabis le tongo Bona amos Rinai. Tam diunke bini el si thangya unke bo acham sikma mel bong na musungulak ei buriwa hamjak na musungulak bini busak ni pro hormon no ani auto viran ni wisinai